Ubena ibadah nyang neupeurintah oleh Allah, baik itu puasa, zakat, haji, nyan bandum-bandum, salat, puasa, zakat, haji, bandum Allah nyang peurintah, tapi Allah hana geupeubuet keu droe geuh. Sedangkan selawat, Allah lebih awal mengerjakannya. Di meuseujid, di meulasah, sigohlom geuazan na geukheun doa, ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang beriman, "sallu," meuseulaweuet lé gata kepada Muhammad. Tanda hebat Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Dubna hebat Nabi Muhammad, Umi, na neuakui Nabi Muhammad hebat? Nabi nyang phon neupeujeuet lé Allah, Nabi peue ma? Hah? Oh, bukan mana tu? Nabi Adam. Nabi Adam dalam, peue neukheun lé Allah, "Adam, nikmati syurga sepuasmu, Adam. Putra na lam syurga, nikmati lé gata, Adam. Bék gata sidroe lôn peujeuet di Hawa keu sahabat gata, Adam. Akan teutapi, Adam, na saboh boh kayée, Adam, bék la'an kapajoh, kasentuh bék." Ideungoe lé Iblih. Ibeudôh Iblih igoda Adam yue pajoh. Ibeudôh Iblih igoda Siti Hawa. Beudôh Siti Hawa sama-sama goda Adam. Pajohlah boh kayée tersebut, akhirnya Adam ngon Hawa geupeuduek keunoe lam donya. Sidroe di Hindi, sidroe di Jeddah. Nabi Adam berdosa ngon Allah. Nabi Adam malu di hadapan Allah. Nabi Adam bersujud selama 300 tahun. Lam riwayat 100 thon nyang neuklik hana neupiôh-piôh. Ie mata Adam jeuet keu aleuëk, ie mata Adam jeuet keu krueng. Bak ie mata Adam timoh bak cengkeh, timoh bak kayu manis, kulét manéh nyang tanyoe magun asal muasal bak ie mata Adam. Allah neupeujeuet dua boh cicém. Cicém nyan jak jieb ie mata Adam tieb uroe, ikheun cicém nyan, "Ya Allah, maméh that ie mata nyoe, ya Allah." Adam meutamah raya geuklik, "Ya Allah, keupeue neupeumalée lôn, ya Allah? Lôn sidroe ngon Droeneuh, ya Allah. Keupeue neujak peugah cicém nyoe jak teumalée lôn? Neujak peugah ie mata lôn maméh." Geukheun lé Allah, "Hai Adam, hana ie lam donya leubeh maméh bak susu, hana ie lam donya leubeh maméh bak madu. Nyan kheueh nyan ie mata nyang ro kareuna teuingat keu desya." Nyan hana peue nyak tré droe hana maméh. Bék teuh na seutôt lôn. Baroesa neupeugah teungku ie mata desya maméh. Ilôn teukuduek keurunukan desya saboh droe meujeuet ie mata masin lagoe. Maméh kon bak tanyoe, maméh bak peunilaian Allah.